Um, so Good morning, everyone. Let me introduce myself. My name is Ida Aiputus Kertiastiti and you can call me Dai. I'm from Hotel Accommodation for 11 In this time, I will give a morning inspiration as a Student Member conchil for Literature and English. The morning inspiration title is Rise and Its Meaning. One day, there was a child who was smart and arrogant. He used his intelligence to be arrogant and underestimate his friends, because he feels smart. He doesn't to learn or know new things. And on the other hand, there was a child B who was not very smart, but he has a great humility and enthusiasm to keep learning. He continues to keep learning and never give up. And in the end, child E was defeated by child B because of. His great humility and keep learning child E also begin to learn what the meaning and the meaning of the more content the more dropping Okay everyone, I think that's all of my morning inspiration I will translate in Indonesia beras maaf, padi dan maknanya suatu hari ada seorang anak A, di mana ia adalah anak yang pintar dan sombong, dia menggunakan kepintarannya untuk menjadi sombong dan meremehkan teman-temannya. Dikarenakan dia sudah merasa pintar, ia tidak mau lagi mengenal ataupun memahami hal-hal yang baru. Tetapi di sisi lain, ada seorang anak B yang tidak begitu pintar tetapi memiliki kerendahan hati dan semangat belajar yang tinggi. Dia ingin membuktikan bahwa dengan belajar ia dapat meningkatkan kemampuannya. Dan pada akhirnya, anak A dikalahkan oleh anak B dikarenakan kerendahan hati anak B. Dan pada akhirnya, anak A belajar apa arti dari semakin berisi dan semakin merunduk. Itulah pepatah padi yang memiliki makna yang dalam dalam kehidupan kita. Jadi jika kita memiliki suatu kelebihan dibandingkan orang lain maka rendah hatilah kita. Terus belajar dikarenakan ilmu dan perjalanan tidak memiliki batasnya. Sekian morning inspirasi yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan dalam morning inspirasi saya ini saya mohon maaf dan saya akhiri dengan para mesanti. Om santi santi santi, santi om. Terima kasih.